La kãagrã waooga menga ne Wẽnnaam sẽn kõ arzɛk ninga wã n na n paoog talga tɩ Wẽnnaam na sik naong sẽn sõm ne a zugu tɩ yaa wala sẽn yɩ ne ned ninga sẽn ya pʋta yiibã sab yell Wẽnnaam sẽn wom alqur'ana pʋga tɩ yaa Wẽnnaam leoka nin-kãngã soaba pʋta yiib sẽn be neere tɩ b yaa pʋta pʋga tɩ tɩɩs buud toor-toor sẽn tar yõodo wala inab tɩɩse la tamaro tɩɩse la ko-nin-dãmb sẽn zoeta pʋʋgã pʋga t'a pʋʋgã toglg be neere ne tɩɩsã la tɩ-biisã alla rẽ fãa yɩɩ nin-kãngã soaba a da yɩ ne nin sẽn na n kɩfd ne Wẽnde n tõdg Wẽnnaam yɩlmã Wẽnnaam maan yɩlem ning n kõ wã la a na n pug ne arzɛk ninga Wẽnnaam sẽn kõ wã la a kambã a na n dɩka yel-bãmb a yiibã n pug ne tũud-n-taag sẽn yaa talga n yaa ned sẽn mi Wẽnde n yaa mumina t'a na n waooga menga ne tũud-n-taagã tɩ na mikame tɩ nin-kãngã waoog n menga la belg menga wa n tɩg n paama pãnga t'a wa tɩg n tẽ tɩ Wẽnnaam sẽn kõ yẽnda pʋta yiibã ka tɩ n sãam ye pʋta yiibã na n kell n duuma ne yẽnda ne sẽn mik tɩ tɩɩsã yaa wʋsgo tɩ koomã leb leb yaa wʋsgo pʋta pʋga a nin-kãngã soaba maana basem yam ne dũni sẽn yaa paab zĩiga la a na yags laasrã n yɩ kelg zĩiga t'a wa tɩg n tẽ tɩ Wẽnnaam sẽn kõ yẽ arzɛkã ad yaa Wẽnnaam sẽn nong yẽnda tɩ na mikame tɩ arzɛk Wẽnnaam kõ yamba ad ka tagem sẽn wilg tɩ Wẽnnaam nonga yam kãngẽ t'a zoa wã sẽn yaa mumina na n bugsã t'a ra yɩ ne ning sẽn na n kɩfd ne Wẽnnaam Wẽnnaam sẽn kõ yã neemã wã ye ned ning sẽn na n pʋʋs Wẽnnaam bark wʋsgo la a tẽ tɩ Wẽnnaam la soab ning sẽn naan yẽnda n naan yẽ sʋʋrg sẽn be neere a da zoa wã na n kell n kɛnga lame t'a yɩ ne ning sẽn na yɩ bark pʋʋs ne Wẽnnaam sẽn maan neemã n kõ yẽ la a ra rɩk barka pʋʋsgo rãmb la tɩ leb waoog meng zĩig ye a da zoa wã na n buusa lame t'a a bãnge t'a sãn kell n kẽng wotone wẽn-kɩɩsgã zugu la kɩflmã zugu ad Wẽnnaam na tẽeme n saasa arzɛk ning sẽn tarã wã ad Wẽnnaam tẽeme n halka pʋta yiibã ne koom sababu la na mikame tɩ nin-kãngã soaba a kell n tõdgame n ka naf ne a zoa wa saglsa ye tɩ na mik tɩ Wẽnnaam halkra sɩd na n wa a zugu tɩ Wẽnnaam halka a pʋta yiibã tɩ a na lebg ned ning sẽn yaa nims soaba la bõn soaba ne bũmb ning sẽn konge tɩ yaa ning mosã n na maan nimsa ne sẽn kɩfl ne a soaba Wẽnnaam tɩ na mikame tɩ wãnda yaa lagem n taar ne Wẽnnaam yam sẽn na maan lagem n taar ne Wẽnnaam tɩ reng taoore alsal la woto alla wa n yaa wakat ning mosã t'a tũud-n-taagã pa tɩ n nafa ye Wẽnnaam halkrã sẽn wa wa a zugu ye la ne rẽ fãa gilli ad yam ka zãagda meng n yi Wẽnnaam yolsg ye tɩ ad Wẽnnaam yaa soab ningẽ t'a yolsgã yalmame tɩ yam sã n manega alhaala la na mikame tɩ yam kãngã ad Wẽnnaam loka lame lebs n menga t'a na n lebg n tub yɩleng leba soab Wẽnnaam nengẽ n na maan nimsa ne bũmb ning sẽn dag n tʋmda ne sẽn lebg n kõ Wẽnnaam sɩd-sɩd kũun sẽn manege n yem Wẽnnaam la a tub yɩleng leba soaba Wẽnnaam nengẽ n naf ne a tũud-n-taagã sẽn yaa mumina dag n sagna sagl ninsã wã wãnda yaa bũmb ninga n pirs lislaam fãa gil t'a yɩ ned ning sẽn na n bao tũud-n-taag sẽn yaa mumin dãmba pʋgda d bãng tɩ mumin fo rɩk mumin t'a yɩ fo tũud-n-taag bũmb sẽn na bot fo dũni ka la laasre la nabiyaam alayhi salatu wasalam yetɩ bõe tɩ d bãng tɩ ãdem-biig fãa gilli bɩ a zao dũni zugu fo zao wã n be no-kẽnd ninga wã fo me alhaala na n yɩ boto sãn yaa bel tõnd yem kam fãa gilli yẽ zoa ning tõnd sẽn na n maan wãna tõnd sẽn na n pʋge tɩ pʋgba be neere.